Hai ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa vlog video-ona rimchaksoa. Angni bimungan Jontir Sangma, na·simang nienga Mixpop TV-ko. Andakemung, na·a gitalgipa mande ong·engchim ong·ode, ia channel-ko subscribe ka·kujaengchim ong·ode, subscribe ka·atpabo, aro subscribe ka·atengon bell icon-koba sikdepsolpabo. Jedakode angni gital gital video-ko upload ka·atengon notification-ko man·sona gita. Andakemung, da·alde anga ia Guwahati Zoo-ona re·baa. Unigimin na·songnaba mesokatna am·enga. Unigimin sakantikon chakchikbee nisogiparangna gita mol·molatenga. Hai video-ko niangskana. Mikka waengjok. Mikka waani gimin nipilengjok. Sakantikon chakchikbe Isolni mitelbea. Na·simang ia video-ko namnikpangchim ong·ode, subscribe, like aro share ka·atpabo. Sakantikon mitelbea. Bye bye.